Movimentu Estudante Tane Oekusi, METO, husu Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu autoriza operasaun ró Berlin Ramelau ba mai Dili Oekusi tempu badak. Kinta-feira semana ne'e, Movimentu Estudante Tane Oekusi, METO, liuhusi konferénsia imprensa iha Portu Dili, husu ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta Ministériu Transporte no Telekomunikasaun atu autoriza ró Berlin Ramelau halo operasaun Dili Oekusi ba mai iha tempu badak. Portavós José Mota hateten, autoridade Oekusi oan sira preokupa tebes ho transporte marítima. Tanba Ministériu Transporte no Telekomunikasaun, MTK, Diresaun Nasionál Transporte Marítima, DNTM, no Autoridade Portuária Timor-Leste, APORTIL, la iha seriedade ba servisu, integridade, profisionalidade no mentalidade di'ak hodi serví povu. Sira-nia lian hato'o ba públiku, liuliu ba ukun-na'in sira hotu. Halo favór, see tilun hodi rona no uza matan hodi haree ba preokupasaun povu komunidade Oekusi ne'ebé maka enfrenta hela. Preokupasaun ne'e komunidade Oekusi oan agora daudaun hasoru maka transporte marítima, tanba ukun-na'in sira, através parte relevante sira, Ministériu Transporte no Telekomunikasaun, MTK, Diresaun Nasionál Transporte Marítima, DNTM, no Autoridade Portuária Timor-Leste, APORTIL, la iha seriedade ba servisu, integridade, profisionalidade no mentalidade di'ak hodi servisu atu tau matan ba povu nia preokupasaun. Tanba povu Oekusi depois de eleisaun prezidénsia segunda volta iha loron 19 fulan Abríl tinan 2022, kuadrus ró ahi Berlin Ramelau hetan asidente xoke iha Portu Kitara Mahata Oekusi iha loron 17 fulan Abríl tinan 2022. Hapara kedas ninia operasaun Dili Oekusi ka Oekusi Dili, tanba sei halo manutensaun, maibé la iha alternativu husi ukun-na'in hodi fó resposta ba povu ninia preokupasaun. Iha fatin hanesan, fundadór Movimentu Estudante Tane Oekusi, METO, Mateus Lopo hateten, bainhira autoridade sira la foti desizaun, mak Movimentu Estudante Tane Oekusi, METO, sei husu diálogu no posibilidade organiza demonstrasaun. Liu parte relevante sira la foti desizaun imediatamente, maka ami sei la'o tuir prosedura. Primeiru maka ami halo komunikadu imprensa. Segundu, ami sei halo diálogu ho parte relevante sira. Terseiru, ami sei hatama petisaun ba Parlamentu Nasionál. Últimu rekursu maka ami sei halo demonstrasaun hasoru rejime sira ne'ebé maka lakohi autoriza ró ne'e ba Oekusi, tanba daudaun ne'e povu Oekusi hasoru ona problema, liuliu hanesan folin sasán sa'e. Tanba tuir info ne'ebé maka ami rona, ou ami asesu iha pájina GSE, autoridade RAEOA hatama ona sasán bázika ba Oekusi, maibé normaliza de'it iha vila. Iha foho sira hanesan subdistritu tolu hanesan Oesilo, Pasabe ho inklui Nitibe, folin sasán seidauk normaliza. I kontaktu sira-ne'e ami simu husi ita-nia komunidade sira, no mós inan-aman sira iha áreas rurais. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.